Хәерле көн, хөрмәтле кунактар, яшьтәр, егетләр, кызлар. Әйдәгез башлаек, evet. Мин ниндидер шундай рәсми ниндидер һеҙгә һүҙҙәр әҙерләмәнем. Шуның өсөн бик формаль рәүештә үткәрмәйек. Кем нимә теләй, үҙенсә шуны әйтер. Беренсенән, мин һеҙҙе ҡотлайым, ыслап, һеҙҙең мында үткәндәр күпселеге бик яҡшы, бик матур эссалар яҙып үтте. Былай ғына түгел. Ғәҙәттә бит нисек беҙҙең автобусҡа йыялар да, киләләр дә, һәм шулай саралар үтә бит инде. Ә мында иң аҡыллы, иң алдынғы йәштәр йыйылған дип мин